Hadirin sekalian, insya Allah bapak-bapak kalau melazimkan doa ini, najagai tauwe, najagai Puang Allah Ta'ala beneta. Idi benewe narekko tabacai sikkirie, najagai toi Puang Allah Ta'ala lakkaitta. Magai hadirin sekalian, nasaba ternyata makkokkoe tania bawa motoro lenya, tania bawa manu lenya, namuto lakkainna tauwe biasa to lenya. Tabacai iye parellau doangengnge. Kemudian juga tabaca toi parellau doangenna Nabi Zakaria, kalau tidak salah. Ibunya Nabi Musa. Aga parellau doangenna, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Narekko puraki massempajang Juma idi oranewe, tabacai ro wekka tellu, nappaki massalawa, "Allahumma salli ala habibi wa qurrata aini," nappa taberrungi songkotta, yarega sujadatta, yarega sarobatta. Narekko purani majjuma tauwe, liusuki lo bolae, aja talleppa ko bola rondae, tasappai baineta. Narekko taruntuni baineta, hadirin sekalian, iye, narekko songkoe tadi iberrung, tabampa-bampa cedde rupanna baineta, aja mo namerrau, mallagagaki. Tabaca siro, talihat matanya, baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini," nappa taberrung. Aja tammiccui. Nappa tabaca, "Allahumma salli ala habibi wa qurrata aini Muhammad." Nasaba iyatu salawae parellau doangeng. Nappa tabaca, "E Puang, sangadi massarappi nyawaku pole ri tubukku, nako massara to sibawa baineku." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sabiqina ilal khairat. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul aliyyul azim wa ballagha rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ayyuhal ikhwah rahimakumullah. Bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melafazkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bersalawat kepada baginda yang mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bisa juga tidak pakai sayyidina, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dua-duanya benar. Dua-duanya tidak salah. Tapi narekko makkutanaki, kega kaminang malebbi? Jadi cocok maneng di, Tapi narekko makkutanaki kega makin malebbi, makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ta'ziman wa takriman. Mappakaraja nennia mappakalebbi lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idi tomatoakku iya mabiasae menre hajji, iyarega mabiasa laksanakan ibadah umrah, biasa moga congaki mitai jam di Hotel Zamzam Tower. Engka tu jam maloppo nennia matanre. Ada di situ running text, yasengnge running text, tes lari-lari. Biasa mo tabaca iro. Engka bacana makkeda, "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar." Ipahangngi makkeda iyaro silessureng selletta ko Arab Saudi umumnya hampir 100% narekko massalawa'i lao ri Nabitta de nabacai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Tapi yang membuat saya takjub, ya, mungkin Bapak Ibu pernah membaca itu, irita iyaro yawana jangnge teks lari-lari itu, saya melaksanakan ibadah umrah 2019, saya baca itu tertulis, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Padahal Arab Saudi bersalawat, "Allahumma salli ala Muhammad." Saya naik haji 2024 sebagai ketua kloter Abidin, aga yaseng Abidin, atas biaya dinas, anugerah, anu gratis, dan dibayar 40 juta, Pak. Ko idi makkamajaki, idi petugas iwajaki 40. Itu masih tertulis dari 2019, 2024, tertulis, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Baru-baru, belum cukup 1 bulan, saya ibadah umrah lagi, masih tertulis, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Jadi, ini bukan mengukir perbedaan, tapi parellu ipahang yasengnge salawa. Baik, Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, saya muliakan, anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Pinrang, Bapak Al-Mukarram Haji Andi Muhammad Ramdhani. Wettunna tama denre Pak Andi, saya kira beliau seorang artis. Engka seddi mirip-miripna Roy Marten. Alhamdulillah. Kemudian yang saya hormati, saya muliakan dan takzimi Ketua Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Pinrang, Al-Mukarram Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad Thayyib, S.Pd., M.Pd. Saya tinggal di Parepare dulu sebelum kepala kantor di Pinrang, itu bertugas di Sidrap 4 tahun 9 bulan. Dan rasa-rasanya hanya di Pinrang saya lihat, kalau saya nonton Susia FM, kalau maulid di Pinrang, itu hanya di Pinrang yang ada ketua Baznas atau pengurusnya yang selalu hadir dan memberikan bantuan. Di Parepare belum pernah saya lihat, apalagi di Sidrap. Jadi, sukkuruki idi to Pinrangnge, iye, mudah-mudahan degaga tama golongan yang ketiga tadi. Apa itu? Musekke. Nauzubillah. Yang saya hormati, saya muliakan Bapak Kepala Desa Mattombong yang tadi bertindak selaku camat. Dan ketika beliau pidato dan sambutan, pada-pada memang seddi Pak Camat. Alhamdulillah. Yang saya hormati, saya muliakan Akhina Al-Fadil Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Mattiro Sompe. Juga hadir akhina Al-Fadil Ustaz Muhammad Subhan, S.Ag. Jadi Ustaz Subhan ini, Bapak Ibu sekalian, inilah yang memerintahkan saya untuk ceramah maulid di tempat ini. Ya. Sekedar informasi, Pak Subhan ini senior saya di DDI Kabalangan. Alena kasi riolo patuoka. Nasaba iyaro riolo to Langae, to Lawolongnge, naparikarungni bale baulue. Idi kasi to Puniae degaga bale baulutta. Jaji ko uanreni, uajjaini bawa passeroku sibawa handukku lo cemme lo dio bolana, narekko mannasuni tama nattajangi, narekko manre, manre tona. Ya, alhamdulillah. Dan Bapak Ibu sekalian, wabil khusus pendiri Masjid Hasimin Beru. Kalau tidak salah nama beliau Haji Andi Gutti dan seluruh keluarga besar. Alhamdulillah, beliau membangun Baitullah di Beru ini, mudah-mudahan diberikan keselamatan dan kesejahteraan dunia dan akhirat. Serta Bapak Ibu sekalian yang mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan namanya satu persatu. Insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kepada kru Susia FM 106,6 Susia Radio. Di Facebook namanya Susia FM. Silakan like, share, and dan subscribe. Insya Allah, kegiatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini diliput oleh Susia dan berbagai konten, dan insya Allah ini tersiar ke seluruh dunia. Kadang-kadang sampai di Malaysia, Bapak Ibu sekalian. Hadirin sekalian yang sama berbahagia, alhamdulillah, engkaki maddepu-depungeng ri lalenna iye onrong malebbi'e untuk laksanakan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Namuni sitongenna kira-kira meloni tama Isra Miraj. Jadi, wedding jaji to mammaulu mammiraja toni. Dan salah satu dai kondang juga mengatakan kepada saya, ya, selain tadi Basnas yang selalu hadir kalau ada kegiatan seperti ini, beliau mengatakan, "Ustaz, saya kagum sama orang Pinrang." Kaka magi, Ustaz, makkeda iyaro to Pinrangnge tallumpulangngi mammaulu. Makkeda kadena tallumpulang, Ustaz, patampulang lalo. Pokokna ko de parattama raja mammaulu mupi. Itu berarti betapa tinggi kecintaan kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian yang sama berbahagia. Menurut Anre Gurutta Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, kalau idi anak pesantrengnge engka riaseng kitta Tafsirul Jalalain. Nah, inilah salah satu atau salah seorang pengarang kitab ini mengatakan, kan engka tu makkeda iyaro mammaulu'e bid'ah. De nengka nalaksanakangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naiyakia makkedai gurutta, iyatu maulu'e mancajiwi sunnah. Aga yasengnge sunnah? Narekko ilaksanakangngi runtuki appalang dengan lima syarat. Iya, narekko engka maulid memenuhi lima syarat, insya Allah kita semua melaksanakan sunnah Rasulullah. Persyaratan yang pertama, maulid itu harus ada pembacaan Al-Quran. Tadi sudah ada, engkana Ustaz Asri Imatta mengaji dengan suara merdu. Itu berarti persyaratan yang pertama sudah selesai. Yang kedua, Engka ribaca salawa. Persyaratan yang kedua sebelum saya naik tadi sudah dilaksanakan. Massalawaki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan disertai dengan mahallul qiyam. Mage tattottong hadirin sekalian, nasaba meloki denre takriman wa ta'ziman. Mappakalebbi nennia mappakaraja lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah riwayat, Syekh Al-Makki, seorang ulama besar yang keturunannya, kalau tidak salah, appona Syekh Al-Makki, itu adalah guru langsung dari Al-Maghfur lahu, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Sebagaimana diriwayatkan oleh murid dekatnya Anre Gurutta. Mage engka pernah kisah napaletturakki Anre Gurutta. Engka nengka sewa wettu Syekh Al-Makki loi mammaulu. Mammaulu ikko Beru. Takko engka mananita siddi orane macoa-coa umuru'na. Mappammula tama ri lalenna masiji'e tettong lattu selesai acara maului'e. Heran, karena kita orang Beru nanti mahallul qiyam kalau bersalawat kepada Nabi. Iye mappammula tama masiji'e, iye mappammula pembacaan ayat suci, sambutan, ceramah maulid dan doa, iya mana dena paja tettong lisu mani. Nakutanai gurutta makkeda, agaro passabareng natettetto terru. Laki-laki itu menjawab, engka nangka sewwa wettu, ya, ullao mammaulu ko Langnga. Ya, contoh yang dekat. Wettunna mahallul qiyam tauwe tettong manengngi tau massalawa ko Nabitta, iya de utettong. Makkeda engka maneng sayasa tettong. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Pole Langnga lisu lo bolana ko Beru, wettunna wenni takkatulu-tului, siddi onroang maega tau pada ri lalenna masijie, engka siddi cahaya muttama ri lalenna iya onrongnge, cahaya yang sangat cemerlang. Makkedani tauwe, "Ja'an Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Polei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Spontan tettong maneng tauwe. Termasuk iye lapong orane denre dena tettong wettunna mahallul qiyam, meloi tettong. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Tiba-tiba de nulle tettongnge, lumpui. Makkedai iyaro orane, mage kasina ulumpu, namagala mukka denre. Makkedai iyaro cahayae Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tudanno iko. Jangan mako berdiri, karena ketika ada acara maulid di Lenga mahallul qiyam, kamu tidak mau berdiri." Iya, jadi bahaya tu narekko mahallul qiyam itu nade tettetto weddikki lumpu. Aga yang terjadi, hadirin sekalian? Orang itu bersumpah, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, taddampangengnga kasi. Insya Allah, kalau saya sembuh dari penyakit lumpuh ini, kalau ada maulid, saya akan berdiri terus, mulai dari awal acara sampai terakhir acara." Apa yang terjadi? Dalam mimpi itu, iyaro uranewe naulleni tettongngi. Jadi, sepanjang kalau ada maulid, hadirin sekalian, toli tettongngi iyaro lapong urane. Itulah berkah dari Rasulullah, nasaba narekko mammulukki massalawat lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, insya Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadir di tempat ini. Itu keyakinan kita, khususnya kita yang bernaung di bawah Darud Da'wah wal Irsyad atau DDI, NU dan sebagainya. Jadi, purani massalawa. Yang ketiga, syarat maulid itu bisa dikatakan sunnah atau benar menurut gurutta adalah engka riasengnge silaturrahim. Apakah terjadi silaturahim pada malam hari ini? Betul. Iya. Saya sebagai orang baru di Kementerian Agama, ya, denre naperkenalkan Pak Desa, saya tanggal 1 November 2025 dilantik menjadi Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Pinrang. Patattaungnga asera uleng ko Sidenreng Rappang mancaji kepala kantor. Iyaro to Sidenrengnge makeddo-keddo bicaranna. Jadi wettunna tamaka ko kantoroe, maselellengnga, wasengngi toli sigerra-gerra to Sidenrengnge. Ternyata makkomoro bicaranna. Jadi tongengngi makeddo bicaranna to Sidenrengnge, naiyakiya temmaka kessing atinna. Lebih-lebih pa idi to Penrangnge. Jadi saya hari ini kembali ke kampung, pulang kampung. Tadi saya diperkenalkan ini saya orang Pinrang. Lahir di sebuah negeri yang namanya California City. Punnia, Desa Marannu, Kecamatan Matirobulu. Narekko loki Penrang, engka tu pabbalu cindolo. Ya, nappa engka jalan belok kanan, ya, nanti tama Punnia, iliwang Kampung Lele. Ya, leppa muki minung cindolo, bro. Itu silaturahim. Datang Bapak anggota Dewan Perwakilan Rakyat, datang Pak Desa. Mohon maaf, saya lupa tadi memberi penghormatan kepada Pak Kapolsek yang juga ternyata orang baru, katanya juga stok lama. Dan kita semua hadirin sekalian ini bersilaturahim. Dan insya Allah, orang yang suka bersilaturahim itu malampe sungai, kemudian awet muda. Jadi kalau mau ki awet muda, selalu ki bersilaturahim. Suka ki senyum, aja tapoji majjemerru. Nanti kita bermutu. Aga riaseng bermutu? Bermuka tua. Jadi silaturahim itu memanjangkan umur dan mempermurah rezeki. Yang keempat, engka penceramah. Jadi apa nih? Yang syarat yang terakhir, narekko mammolu naseng anre gurutta, na mancaji sunnah, narekko tersaji makanan. Engka anre-kanre sibawa inung-inungeng. Pertanyaannya, ada semua miga bagianta? Engka manenna to? Alhamdulillah, idi engka manenna. Ita pacceramae de' pagaga tawana. Termasuk Pak KUA. Ada ji nanti di. Mage hadirin sekalian, iyaro onro barakka'na yasengnge mammulu. Iyaro ko Sidenreng, Bapak Ibu sekalian, kamponna tello'e. Wasengngi iyaro ko Sidenreng, de'na na makkada patello tauwe pada denre ibu-ibu e saliweng. Ternyata loka mammolu ko Tanete, namoto pappiara manu mattello'e mallaga tello to. Mage, iyana riasengnge barakka. Anre gurutta Kali Sidenreng, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, pendiri Pondok Pesantren Al Urwatul Wutsqa, mengatakan, iya nasenna, menurut penyampaiannya Prof, gurutta Prof Rahim Arsyad, iya nasenna esso-esso engka tau bawa tello lo pesantrengnge, engka bawa tassira, engka bawa taddua ra, bahkan ada yang sampai puluhan ra. Tapi narekko laoka mammaulu naseng anre gurutta, narekko lisuka nadegaga tello nerengnga panitiae, detto namesse nyawaku, makalellenni perasaanku. Makkotoni ro matu penceramae, mega mo tello ko bolana. Naiyakia narekko degaga tallo tawana pada gurutta Pak Ketua Baznas, bahkan mungkin Bapak anggota DPRD, narekko degaga tawana tello yarega bukku-bukku pada idi, dettona makalellai perasaangnge, messemi nyawae. Apalagi porena mallaporo ko ibu e ko Pare-Pare, makkada, "Insya Allah, Saya Maulid di Beru, mabiasa mega bale bolunna tu Beru ini. Insya Allah. Hadirin sekalian yang sama berbahagia. Jadi itulah kenapa kita khususnya di Pinrang ini, hadirin sekalian, selalu melaksanakan yang namanya Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, makkedai denre Pak Desa, mari kita memberikan doa terbaik kepada saudara-saudara kita di Sumatera yang sementara dilanda musibah bencana banjir. Bahkan menurut Gubernur Banda Aceh, Pak Muallim, makkedai iye banjir ko Aceh makkukue itu lebih dahsyat dari tsunami tahun 2006 dan juga terjadi di bulan Desember, hari kemarin di November. Mage hadirin sekalian, ternyata di Banda Aceh itu engka eppa kampung lennyai. Ye, bayangkan ni, Pak, Langa, Beru, aga pi seddena Beru, pokoknya eppa kampung lennye karena bencana itu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, wa'lamu annallaha syadidul iqab." Narekko Puang Allah Ta'ala magelli macai, napaturunni abalae ri tasseddie kampung. Narekko turungi abalae, bencana itu tidak hanya menimpa orang yang zalim. Tania tu bawang to de namassempajang nakenna abala. Tania bawang to maggau bawangnge, tapi namo idi to mateppe'e massempajangnge nakenna manetto iyaro paccobana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, ko de usala wingerreng beberapa tahun yang lalu, engka berita makkeda melo naterjang tsunami di daerah Langa. Wingerreng sedding ero hampir seluruh ini pakkampungnge ko Langa made manekki, termasuk kapang to Berue. Iya ko Punia, koro ini Punia sadia-sadia toni, makkeda narapigaki matu tsunami. Tapi apa yang terjadi, hadirin sekalian? Alhamdulillah tidak terjadi. Mage hadirin sekalian, ternyata Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala narekko magelliwi meloi napaturung abalae ri lalenna tasseddie kampung, engka tellu golongan, narekko engka tellu golongan ri lalenna kampotta, napattanjeng mupi abalae, depa napaturungi bencana di Banda Aceh ke tempat kita ini, termasuk di daerah Beru. Apa itu? Laula suyufu lil ilahi rukka, wal atfalur radi'a, wat tuyurul ja'i'a, la ja'altus samaa hadida, fasabba alaikumul bala'a sabba. Engka tu tellu golongan pattanjengi passessana Puang Allah Ta'ala turung abalae. Yang pertama, as-suyufu lil ilahi rukka. Narekko saya yakin kenapa bencana tsunami dulu ketika kita salai kampotta tidak terjadi itu, laula suyuhi, berarti ko Langa, ko Beru dan sekitarnya itu engka mupa tomatoa moto ri tangnga bennie massumpajang penni. Itu, Pak, pertama sekali yang bisa menolak bencana Tuhan. Namoni me napaturu Puang Allah Ta'ala, narekko ri lalenna tasseddie kampong, engka mupa tomatoa moto ri tangnga bennie. Aga napogau, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Moto ri tangnga bennie massempajang tahajud, maddarari ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, aja lalo kasi tappaturungi abalae ko kampokku e." Itulah doa yang didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji iyaro tomillo doangnge tania kepala kantor, tania Pak KUA, tapi wedding jaji tomatoa kasi mattongkani, narekko lo masigie siposo-poso lettu masigie, tapi iro ningkalinga parello doangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, aja lalo tapandang entengi tomatoatta engkae mettama ri lalenna masigie makkasiwiang. Apalagi narekko ri lalenna kampotta engka mupa tau sugi, to mega waramparanna mappatinra bolana Puang Allah Ta'ala seperti Masjid Hasimin Beru ini. Insya Allah mabela mopi passessana Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai hadirin sekalian, iyanatu to mabbangungngi masigi, nasang anre gurutta, ibangungngi matu bola ulaweng ri suruga, tapi yang paling utama inilah masjid penolak bencana. Tsunami 2006, semua bangunan luluh lantak hadirin sekalian. Naiyakia engka siddi bangunan tidak terkena tsunami, padahal tsunami itu mengguncang, menerjang Banda Aceh. Aga de namasolang? Masigi. Bolana Puang Allah Ta'ala. Engka siddi tau muttama ri lalenna masigi berlindung. Dia bersaksi, wettunna naseng pole iyaro tsunamie seolah-olah tiba-tiba wettunna melo nakenna iyaro masigie, itu air, Pak, terbelah, de nattama ri lalenna masigie. Dulu di Banten, di Jakarta, ada konser di tepi pantai. Majjoge-joge tauwe, tiba-tiba datang tsunami. Semua penonton termasuk artisnya lenyap maneng, kecuali ada satu yang selamat. Tapi hadirin sekalian, engka siddi bola koro, bola pakkampong, kemudian itu rumah diterjang tsunami, tapi tidak rusak. Aga hadirin sekalian, setelah diselidiki, ternyata iyaro bolae nonroi ananae makkapala Akorang. Jadi alhamdulillah juga teman saudara kita Ustaz Subhan ini mendirikan pondok tahfiz. Jadi narekko engka mupa anakta mangaji, mangapala, insyaallah mabelai passessana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Ternyata termasuk yang menghalangi bencana Allah, disampaikan oleh gurutta, narekko ri lalenna kampongnge engka mupa tau mappassu sekke. Ya, termasuk program pemerintah membayar pajak. Jadi ini tomatoa lebbikku maneng engkae hadir yang senantiasa berdoa seperti itu, idina sitongeng-tongenna pallapina, pallapi arona, idi pakkampongnge pole passessanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji aja tapandang enteng makkada pu imam mi ero, pu akatte, apa ambo pi akatte, katte summang asanna almarhum. Pu addoja, iyanatu pegawainna Puang Allah Ta'ala ri linoe, hadirin sekalian. Jadi itu tiga pekerjaan ini pekerjaan yang mulia, maka kita harus memuliakannya. Ada teman saya orang Ammani jadi imam di Parepare sekarang. Saya tidak usah sebutkan namanya, teman juga di pesantren di Dai Kabalang. Itu jadi imam di sana dan motornya itu motor Cina yang selalu mogok-mogok. Jadi koi sorea mancaji imam, bolana ko Lapadde, mabela kasi. Jadi narekko subui lebih banyak tidak datang jadi imam daripada datangnya. Magai? Nasaba toli macei motoro'na. Makkadani iyaro jamaae, anu to je, manu to, mega to protesna. Kan iyaro pu imang kasi botting paru. Makkada ussemmu naseng iyaro pu imang na de nalo massumpajang subuh. Toli mabbuno setangngi kapang. Nengkalinga pu imang makkada tanai iyaro, magai toli mace kasi motoro'ku. Nengkalingai panitia, ketua panitia pembangunan masjid As-Salihin namanya itu masjid, paginya natelpongi pu imang. Makkeda pu imang, engkaka makokoe ko toko raya motor. Narekko mace iyatu motorota, angngojeki lo tokoe. Sampai di sana, hadirin sekalian, apa yang terjadi? Makkeda ketua panitia pembangunan, Pak Imam, nasaba toli macei motorota, engkani ilalanna toko motoroe, tapi lei motoro barue iya kaminang tapojie. Jadi alhamdulillah, panitia pembangunan masjid memberikan hadiah motor kepada Pak Imam supaya tidak terlambat datang salat subuh. Jadi de'na marigaga iyere fasilitas Pak Imam. Mana Ustaz Asri? Sudah maki dibelikan motor di sini. Ya. Bahkan ada namanya Masjid Istiqlal di Parepare, bukan Masjid Istiqlal di Jakarta. Itu pernah saya ceramahkan seperti ini. Alhamdulillah, hampir setiap bulan pegawai syara itu selalu dapat baju seragam dari panitia pembangunan masjid. Jadi, ero kasi Pu Imang toli mabbaju barui. Magi hadirin sekalian, kita harus hormati mereka karena iyanaro pallapi arota pole ri passessana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wal atfalur radiya, narekko ri lalenna kampongnge engka lemupa anak-anak jaji, insya Allah iyatu ana'e terri ri tengnga bennie juga adalah penghalang kita dari bencana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, wattuyurul ja'iyah, narekko engka mupa olokolo, manu-manu luttu sappa dallena Puang Allah Ta'ala, itu tanda berarti musibah belum datang. Hadirin sekalian, di sebuah tayangan televisi saya pernah melihat, ini baru-baru, Pak, di bulan November, wattunna melo terjadi banjir dan longsor, itu cebae, tesse cebae itu, ceba yang ada di dalam hutan yang akan longsor beberapa jam kemudian itu, madde manengngi. Kenapa? Karena itu olokoloe, Pak, ada instingnya. Dia tahu narekko engka musibah. Jaji narekko engka to makkada melo engka musibah koe, na engka mupa aga senna balao, engka mupa manu-manu moni sappa dallena Puang Allah Ta'ala, itu belum kejadian itu, insya Allah. Sama ketika terjadi tsunami, hadirin sekalian, itu binatang-binatang itu pergi hijrah, nasalai iro Banda Aceh. Tapi terutama tadi idi tomatoa engkae massumpajang ri lalenna iya masigie, insya Allah itulah penghalang kita dari azabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alhamdulillah, apalagi masjid ini namanya Masjid Hasimin, yang setahu saya, Bapak Andi Muhammad Gutti ini membangun masjid ini atas nama almarhumah ibunya. Ye. Iyanaritu, iyanatu yaseng waladun saleh, anak yang saleh. Mudah-mudahan kita semua yang ada di tempat ini menjadi, kita semua menjadi anak saleh. Ingat Bapak Ibu sekalian, narekko massumbakki, massidekkaki, sebaiknya narekko massumbakki atas nama kedua orang tuata. Magai makkeda Nabitta, nigi-nigi to massumbang atas nama orang tuanya, tomatoanna runtu appalang, anakna runtu toi appalang. Narekko idimi bawang, saya misalnya Muhammad Idris massumbang, iyami bawang lolong appalang. Na iyakia ko massumbanga atas nama orang tua saya, misalnya Muhammad Usman almarhum, Muhammad Usman almarhum orang tua saya dapat pahala, saya juga dapat pahala. Jadi, hadirin sekalian, inilah bagaimana mulianya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mungkin yang terakhir, karena waktu sudah jam 10, masih banyak yang sebenarnya ingin saya sampaikan. Saya ingin berbagi doa yang kemudian menjadi zikir. Iye paddoangengnge menurut saya namanya ilmu pas-pasan. Aga riaseng pas-pasan, Bapak Ibu sekalian? Pas meloki massikola engka duitna. Pas meloki mabbene engka doita. Bagi yang belum punya istri, maksud saya. Pas meloi makkamaja kuliah anakta, insya Allah engka dalleta. Ye, Ustaz Subhan mungkin juga beliau mempraktekkan ini. Seingat saya dulu diajarkan oleh Anre Gurutta, Profesor Doktor Kiai Haji Syamsul Bahri yang sekarang Ketua PBDDI. Kalau tidak salah dalam kitab Maraqil Ubudiyah atau Irsyadul Ibad. Makkedai iyaro bacana narekko puraki massempajang Jumat, salat Jumat bagi laki-laki di masjid, narekko puraki mabbere selleng, aja tarubai posisi tudatta, tahiyat akhir. Purani mabbere selleng kiri dan kanan, mungkin Pak Imam berzikir, kita membaca itu. Gampang ji. Apa itu? Tri Qul. Qul huwallahu ahad tujuh kali. Kemudian surah Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq tujuh kali. Kemudian Qul a'udzu birabbin nas tujuh kali. Ya, 21 kali semua. Kemudian baca doanya empat kali, Allahumma ya Ganiyyu, ya Hamidu, ya Mubdi'u, ya Mu'idu, ya Rahimu, ya Wadudu, aghnini bihalalika an haramika, wa bita'atika an ma'siyatika, wa bifadlika amman siwak. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi tau ye aghnahu Allahu min haitsu la yahtasib. Narekko ibacai setiap selesai salat Jumat, kalau ibu-ibu selesai salat asar, aga narekki Puang Allah Ta'ala diberikan rezeki dari yang tidak disangka-sangka. Menurut saya, Bapak Ibu sekalian, tabe termasuk barakka'na gurutta sibawa iye parellau doangengnge, alhamdulillah, saya jadi kepala kantor. Nasaba narekko iritai kehidupan saya pas-pasan. Alhamdulillah, anak seorang petani bisa jadi kepala kantor. Kemudian, naddampangengngi Puang Allah Ta'ala dosata Jumat, satu minggu Jumat yang lalu sampai Jumat hari itu. Kemudian yang ketiga, najagai Puang Allah Ta'ala agamata, najagai Puang Allah Ta'ala waramparatta, najagai Puang Allah Ta'ala anakta, najagai Puang Allah Ta'ala baineta yarega lakkaitta. Itu, Pak, luar biasa penjagaannya. Saya punya dua orang anak kuliah di Jogja. Saya selalu baca doa ini, mamuare Puang Allah Ta'ala najagai kasi anakku, mattuntu paddissengeng ri kamponna tauwe, salama illau, salama illisu. Yang ketiga, hadirin sekalian, insya Allah, bapak-bapak kalau melazimkan doa ini, najagai tauwe, najagai Puang Allah Ta'ala beneta. Idi benewe narekko tabacai sikkirie, najagai toi Puang Allah Ta'ala lakkaitta. Magai hadirin sekalian, nasaba ternyata makkokkoe tania bawa motoro lenya, tania bawa manu lenya, namuto lakkainna tauwe biasa to lenya. Tabacai iye parellau doangengnge. Kemudian juga tabaca toi parellau doangenna Nabi Zakaria, kalau tidak salah. Ibunya Nabi Musa. Aga parellau doangenna, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Narekko puraki massempajang Juma idi oranewe, tabacai ro wekka tellu, nappaki massalawa, "Allahumma salli ala habibi wa qurrata aini," nappa taberrungi songkota, yarega sujadatta, yarega sarobatta. Narekko purani majjuma tauwe, liusuki lo bolae, aja talleppa ko bola rondae, tasappai baineta. Narekko taruntuni baineta, hadirin sekalian, iye, narekko songkoe tadi iberrung, tabampa-bampa cedde rupanna baineta, aja mo namerrau, mallagagaki. Tabaca siro, talihat matanya, baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini," nappa taberrung. Aja tammiccui. Nappa tabaca, "Allahumma salli ala habibi wa qurrata aini Muhammad." Nasaba iyatu salawae parellau doangeng. Nappa tabaca, "E Puang, sangadi massarappi nyawaku pole ri tubukku, naku massara to sibawa baineku." Idi bainewe wedding to narekko meloi jokka lo kantoroe lakkaitta, taburangi kopi susu. Tagaru iyero kopi susue wekka tallu tabaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Nappa taberrung, taberru-berrunni. Aja mo to masih tammiccui. Nappa tawere bapae nainungi. Narekko nainungi bapae, tabaca iyaro, "Allahumma salli ala habibi wa qurrata aini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." E Puang, sangadi massarapi tubukku sibawa nyawaku, namassara tokka sibawa lakkaikku. Insya Allah, namuto pekko belana lao lakkaitta, insya Allah, lisu lo idi, narekko meloi selingkuh, lennye'i linona. Kemudian, marekko mabbarakka iye baca doangatta, hadirin sekalian, idi lakkai sibawa benewe, idi ibu-ibue, insya Allah de'na salaiki lakkaitta narekko sibawa mukki. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.